Eri 181. K 258. Matteo, era questo? Matteo. 149. K 149. Dopo però xe stà tropo... Vabè, ma lu già l'à... Fermo, non potete più muovere.